Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anfakak waaney, kah taadgen innaha ayyaamatin kaddak inni siinih rumnaananemi. Tokkeli tabare anfakak ciwaaneki naharak siinih hedde yaabennamu agat simbil kinnehe, agat simbili. Kalah kaaduku siinih hedde yaabennamu saami caddak inni abar akkelemi toh agat champion kinnehe toh saison ta sanatan 2022-2023 kaaduku siinih hedde yaabennamu kalah kaaduku Europaka ayyaamah yekkeh yandigirit kaaduku siinih yaabenno toh Ingiliiska cunte tekkeki, Ispaanakay, kalah kaaduku Faransaawi, tohinki Europah kaaduku siinih luk hedde walalennohuy, tokkel abar kah dicehanemi Xasan Kaako kinnehe, Xasan awu aninay. Xasan, kah naadgenna agat simbilluku tokkeli namma digiri, digireni afra digir kinnuku toh aller-retour waaduku naharak Burundiluk digireni namma digirilinki kaaduk keniluk innik sugeh yanemi, kalah kaaduku Sudaanaluk kaaduku digireni yandigiriki namma digiri aller-retourluk kaaduku kinni edde walalennomuy, kalah kaaduku siinih kah edxennaha Xasan kaaduku abar kaaduku agat championaka usuk wurifan kaaduku numuluk magaytime tawayay kah kinnemi agat simbililuk taami tak sugehi, tokkeli taway Xasanowu, naharaka agat simbil kinni edde yaabennomuy, taway agat simbili kah naadgenna dumi fuuxa mali kah kinnemi duma maxaa score nitahak sugeni, taway duminna mali, agat macallimin kinni kaaduk geytin taatemi atu kaaduk kak geytimakay, tokkeli tawaya asanate haddata afra digir kinni digirteni tenenemi, tokkel toh afra digir kaaduku mace résultat imma iracneh imma macekke kinni gufneh nenemi digirnehi kaaduku, taway taariq kinni kaaduku deuxième phase kuraanam kaaduku, kalah kaaduku way mangom kinni kaaduku caagitaanah yenemi agat simbiliki, taway wakkil abteni tan safray nam afra digir ya falinkih digirteni ya kah kinni makkel ma digirtoonoy, togom tootetneh ya badde Xasano. Cabdo, akkel se decini hayyo haytimihi naharaka kul seligaddaku gaxsan fadahay. Namma haka agat simbili caagidaha tugaxtetetekeki, agat simbili naharaka aller Burundi illuk digirrehi. Aller-retour maci, normalement ni stade umulugge kani wa misabbataha, nacama, wo miizaanay kaaduna FIFAka elle faddahtani ke CAFka elle faddahtani aller wa misabbataha, namma macinkihi afal digirre. Maciktena Tanzanil digirre. Namma macinkihi Tanzanil digirre. Burundi wacdina aller-retour. Tok lakat kaaduna Sudan maci digirre kaaduna, Sudan maci kaaduna aller-retour, aller Marokol digirre, retour Sudanal digirre. Maxamu buranu. To ana naharsi macit kulluk yaabi yootekkeki. Naharsi maci alleli naga yandigiri digirrehi milaakini xuuxa bada nekkak tumbulle maxay tekotekeki concentration bola bada nek tumbulle suktehi. Tuucadina ahimi remédie abana faddimak suktehi. Kah taamitana faddimak suktehi. Ahim kah taamitoonuhu hay. Wacdina entraînement tartiib kah abne. Tuucadi kaaduna retourul kaaduna wo kenik nubneh nenihinan défaut faake, ninnih luk sugneh nenihinan point fortu esgelle haynehi, elle taamitneh, kah tubleninnah kaaduna, de ala, wo kabulu, isa beynehi, balanti balantil, sinamak neysehi, ku qadxen fada Maxamadu, Cabdu. Iye, wo concentration intahtan wacdi, sin legambinna, joueurat legambi, boodal geytintahta, iya, na to concentration kak waytenimi, imma digir, macenna digirteni, mari maxaa effectif, wo fede maci abteni tan wacdi naharak, abteni tan fede maci sinit, yoominna sarra legambi, biciseni sinit xelta. Male Cabdu, concentration ya wacdina naharaka wo nun terrainal xula wacdina, boolul boolu, concentré yakin faddinta macin. Tuucadina dago concentration bada abte kotekeki, dago concentrationu maxa bahta, sagoogi bahta. Parce que tuucadina difaaci lekabuku, dagomu xuuxa bada nek tumbulle suktehi, to xuuxay tumbulleh tanih ya, retour macili, mannal bixisna yanamata, ningilihi, kah daffeneh, kaaduna, wo joueurat kaaduna, away macanih kaaduna maxadda bak sugneh, joueurat kaaduna, leh tanih tan qalti, keyyay bullenimi. Ita absiisak sugneh. Entraînement gaba kalla maci gaba kalla hayneh nenihinan saakuna, namma hay tom maci préparé abnuhu, wo gideh yanih yan maci gidaka. Entraînement tonnal bixisneh, yalli kaaduna nedde isillime Cabdu. Ye away, Xasanow, agat simbiliti afah xilima geytintah way Gabriel bahteni, Gabriel warala kaaduku, Kaddan si fiqe digre. To planti kaadiku kaa kenni arkisehteenemi. Num planti B ah yan waqdi moral luku naqma yaybulleh, isin nigido yaybulleh. To tiyate maca kot calta Casan? Ya Cabdow, kullu qadina matchi kaddala maggom tambulleh. To macay ittuk tikeki joueuri boolul bool yanim elle kaak taadiguh, kaak réaction elle taadigu duddah. Matchiti hangi leh, a matchi yaysem fadaami hangi lemi kaak fooca lelle, kaay caractère lelle kaaduna tabal udcita. Wo qadina matchi tugactetetekek naharakaay wo usug qulseh yanih yan planti elle temete gurraleh. Maytam leh, Mahdi Maxabbem maya, asaakuna abba kak Rabeehey, kaaduna taqdi farmu kaahrumnahay. To awki, naharak to awka to planti bahtehtenemi. To planti usuku kaal kibal haysitte kaaduna joueuratinki. To qadina kubba beehi, kubba bee waqdina kaa tedde cabeni kibal kaal haysiten. Usuk kaaduna wo hemma baysinnaya, wo saga arkisihi ko kadcem fadam Cabdo. Yee, Casanow gaddagiyay, Casanow aaxir matchi Sudaanala coach principal at sugte kaa kenni bakiilat kaadiku Rabi yekke yanih badi kak Rabeeh. To responsabilité boodal sugteh tan waqdi ta gittek équipe nationale dagara kamot kok yanih responsabilité kak lito boodal kak geytimaka maca booda taama kot ma cusubay naadige, laakin agat simbilinah nan waqdi agat simbilik masuulanna wo say urru kol yicem waqdi keli waqdi wayga agat simbiliki équipe nationale senior A kennihi. To matchi maninna kot sisellehi, maca kot celte wo boodal kaadiku kole gambi kaadiku? Ya Cabdu Burhano, naharaka masuuliyat akka kiyya nama cilsiimi. Wo masuuliyat B ah yanih yannum kaaduna dabcennu yakken faddenta kaaduna ya fikreh yanih yannum yakken faddenta. Maca hay déjà booduk net boodeh yanih yan boodu, naharsi boodu inet boodeh yanih ya yokka taysaka badi unkuseh yanih ya waqdina toh naharsi boodu inet boodeh yanih kaaduna wo joueurat kaaduna moral keenik elle ugussuhu hay. Maca luk sugneh tohem asaakuna taamitnekka taamitnah, ningicillekka nangicilleh. Abinat ahim asisnenetekekka asisnuwaynam naharak coachi nelluk sugguye, annah tanim edde tikkiteh tanihiyyaya, annah tanim kaa takkuku nanu annah tanim ilkaa, nanu annah tanim abnenetekeki hay. Ahimi cokla takku dinnitan. Namma hakay wo baado caddabnatan. Toh macay supporterat tani, supporterat kaaduna naharaka kul sali gadda keni gacsan fada. Parce que Sudaanala wo iskol baritte hayteh tani tana, étudiant wokil suggu hayteh tani tanihiyyaya. Num fanat kak raaci kala, stadala gaabow yeh yanihiyyaya, sinni aytikumana cuweh, sinni garik nek sollu iyenimihi naharak kul sali gadda keni gacsan fada. Namma hakay wagga hayta tani ta waqdi kaaduna, coach adjoint sugta waqdiki, coach principal takki waqdina inkittu hinna. To waqdina maca ittuk tikeki, taamaka masuuliyata filal kok gaca. To, parce que num kok luk sugeh yanih yan masuuliyataya, atu dagom kak luk sugteh tanihiyya, ko filal racta. To waqdi kaaduna, wo hemih kaaduna taamitneh Cabdo. Toh manninal taamitnehteki naharaka wo matchi préparer abni, matchi préparer elle abni manninay naharaka nek yeysem matchi wo alen nek yeysenih yanin hiyya ehqaltitte joueurat naybullemitnemete. Namma ha kaaduna mecemi kaaduna wo matchi kaddal abenih yanin hiyyaya. Abenkentekkeki saglat abenihminiti, ahim abenkentekkeki, ahimi daltama kennuy bulleh. Aytal, to huklakatay terana dal kaaduna tigirtama 11 joueuri, malcina joueura falka kenihiyyay, to 11 joueuri hay digrisan faddentam. To ana koy kaaduna wo banc de touchul yanih yanihiyyay kaaduna masuuliyat leh yanihiyya, wo qaltiga keni ketab leh tanih ta waqdina, wo hemi, wo waqdini iba tedde gacisan faddenta. Maytam, kalah kaaduna, staffay kaaduna, dirrik taamitak sugteh tanihiyya tani. Macay yable waqdina, parce que awa yokke yika taysa cagida tugactetetekeki, yokke yika taysa, anu asaakuna, entraîneur adjoint sugi waqdina, kaa aqtu baksu. Macay qaltitte, ka garinnani hekeki aqtu baksu. Parce que usuku wo aracal yanim isabbataha, maggomu ablewam isabbataha, yableh yan qattitte, ana aqtu baksu. Tonnah kaaduna hay aqtubeh yanih yan mari, yok dirrel sugehey, wo mi-temps waqdi kaaduna, wo hemit kenin luk yabnamatnimete, parce que aben qaltike, aben tiyake, moral kenih yacenimit nametehey, yalla ka anu wo Sudan ise wok beyte, aduc madica. Isi ok beenih me isi ok beyti adcu kah dici wama. Parce que wo aalel hayni macci ki retour hayni macci namma macci. Retour hayni nani namma macci. Goolat nanu dalse wayni kala. Nek maggum usuk ma baahinon, ma gennon occasion. Ma yetabli occasion. Too'adinay maca tascasi Djibouti footballu dadlan tascasi. Ma Cabdu. Too'adi kaaduna, entraîneuratah tugactetekke kaaduna formationatka kaana. Ma yetabli. Tahi minki hiihay. Maca tascasi footballuku dadal tascasi. Xasano, wo coachinu yanah yan wacdi. Coachi afal geytimah yan wacdi ke irol geytimah yan wacdi iita madi. Wacagteena wo coachiteti rouge xini yan wacdi, yan cibe yan wacdi, iro kah korsaanahay. Maca guba labah sugeh yan taama ke iro labah yan taama iita madi. Kaaduk wo xilim budal geytimah yan wacdi. Manggum yaxen, yab kah yaxeni, manggum kalluk yaabaana. Toowacdi tootiya wo adjuwan sugteh tan wacdi ke, dafeeq sugteh tan wacdi, soolal sugteh tan wacdi, kot mani tixilta? Ya Cabdu, kullu wacdina, entraîneur banc de touche ya wacdina ke, wo sultima firol yanih ya wacdi ke. Wo derrel dafeeq yanih ya wacdina, inki tiimali. Maca itte kotekkeki, parce que wo entraîneuri wo fooca soolah yani, yableh yanih ya wacdina, saanih gacsa. Laakini wo derret kaak yanih ya wacdinahay, wo aben qaltitte kaah yaqtubeh. Laakini sissuk gacsanan faddintan tani wacdina kenihay. Kaah giddi aytit kaak yabbay, tamannah tanin taniki, tamannah tanimi. Kaaduna, équipe kaaduna, iddaktenan neebiyan nublenetekkeki kaaduna. Wo himiki, wallaha, wo kotteki, taman yaniki, tama himi, bicisah yanimihtiha, aytil kaak ciddi haanamihtitan. Parce que toowacdina wo communication talabah tanimi wo daati. Laakin inki kabuku derrel sugguta fooca fantamaateh tanih ta wacdinahay. Si tacbiddilsimeh. Macay, wo usuk abaktineh yanih yan taama atabta. Wo atabaktineh tan taamahay. Gersi mala iraaceh yanih ya. Abahay, kaaduna mas'uuliyata ka kaddah yanih yan mas'uuliyata, Cabdu. Parce que anu kaaduna équipe nationale A ka nahar saddah. Keneluk safremi, kaaduna, nahar saddah kaaduna, banc de touchel kaaduna soolemi. Toowacdina, parce que ahimihay, maca tascase, baritto. Espérance. Parce que salafat tan toowacdina, abtah tanih tan taama kehay, foocal tantoh tanih toowacdina, abtah tan taamahay, ittak badissu, taadigu duddah wok wala. Xasanow, intemi aalel liluk abeenih yan digir ke, retour digir iita malinti. Retour digirili ay suk raacak sugnehi, anu wo mashayseh, intan faddi tixilta kah kenimi, usun gool geeni kala saami ma gennon. Laakin isini manggo saami geetin, kah nublenalay réseaux sociaux gitah sugnehi. Too mashi, différence maca suge, aale waado ke retour waado? Yalla ka aaleli, parce que complètement comme adversaire kaaduna nagay aadigak ma suginnino. Ma yetabli, adversaire yeddobnah nanih yahay. Mashitte nagaya kaaka wagitneh ma suginnino. Xubbusneh ma suginnino. Namma sidi cama, namma maci kaaduna kaak geyneh nanih ya, inki marahinna kaaduna. Parce que elle ingele naracke, away wo localah caanay, localah han tournoi. Laakini akkil nanu keenik wagitak sugnemi hay. Keenik wana caantiya keenik wayni wacdina, keenik wagitneh nanimi, Coupe d'Afrique aben ta digiri keenik waga wagitak sugne. Macay certains joueurs wokkel geytimak sugteh tanih ya. Tokke gedaka hay, namma hatto maci hay, préparer abni. Manninalay, nahar ni maci gedaka. Nanu baahneh nanih nan, nani keekin abteh tanih tan digiri gedaka. Nanu naharak ni kanke timce, namma haka ni kanke toome yaana mala taamitni. Namma haka usun qalt anke tilonu, xoox anke tilonu, ti anke tilonu yaana wagitneh, taamitneh. Laakini hay, wo kok kaaduna, kunnah yanih mudarribi, wo kabu kaaduna tanimi, stratégie kaaduna yabiddileh. Macay asaakuna avantage nek luk suge. Avantage luk sugemi sabataha, kuna défenseuriki yibdice usuk. Ma yetabli. Toohu hay, maca tascase, stratégie tabdil tascase. Toowacdi kaaduna, nanu kaaduna, wo abneh nanih yan digiri kaaduna, goolat neexinan fadigetekke kala digirihi, nanu keenik ay suk sugne. Cabdu Burhano. Toowacdinay, nasib kullu wacdina, ayseke, gacetakke, tiranala, tama nammama, xaagid ka kenim. Awway kaaduku Xasanow, wurif an kaaduku digir anele agat simbil digirele kaadukuy. Nanu kaaduku maxaa tangelem kaaduku caagitnahay. Tiyat an kaadukuy awway wushan digiranahay an wacdi. Extérieur digirtah tanexleema ma digirtah. Domicile digirtah tanexleema. Awway wo digirteenih tan wacdi. Maxaa usun abeeniyan stratégie défensive ik ibdiceeni, isin offensive ik tibdiceeni. To wacdi maxaa addat maa darenteenin litoonu, nacam, usun yaadigen xleemayi, kah ta amari kaadu kadda expérience inik le sinik yayse maray, kah kinnimi Afrika kaa cunte digireh yan mara kinnihi. Maxaa wo xleema kaaduk ma digirtammeya, cusbe xleemayi tismiteenimi, nacam, ale waadul sugtey. Suge waytey bon luk sugeeni sarra sin digirseeni yanke. Maxaa kositek mangomu extérieur digiran wacdi tuk digirana, domicile digiran wacdi lume yaqoobisa mariyan. Mari isi stratégie le coachik macallimik. Maxaa sini tumbule? Yalla ka Cabdu, naharak nelluk digirisi hemmara. Nammaytu hadda kaadu nelluk digiriseenim. Ma biddilinonu bas stratégie, système de jeu yibiddilenimi kala girisinna kati ma binnu. Kaaduna système de jeu kaaduna naharak elle digiren système de jeu ke awway aaxir elle digiren système de jeu inki système hinna kaak. Yok ma kita aaxir naharakay isa ihtiyah he système le. Namma hakay ahimi conserver amami faydihi he hiyani hiyan système le. Nanu hay kut ke kutu naysen faddimak sugti. Alen kisenimi sabbata retour-hu naysen faddimta. Alel 4-2-neten. May tabli. A 4-2-nete wacna retour-hu hay. Nanu au moins 3-0 hayna tirs au but ayseke we akukninimi hangi haysitni. To wacd kaaduna kullu wacdina xuuxa neegeytah kukedxe. Nanu ma xuuxa neegeytamay concentration boolalino kukedxanu. To maxti ayte kotekeki aleli naharsi 15 minutes li ikaddata namma goonnel yemeti. Retour kaaduna pourtant joueur talluk yaabakay keeni axwaka consigne 10 minutes haddata goonnel yemeti. Maxaa hay to inki concentration awway defli nel xultamma goolata ite kotekeki corner goolata, corner goolata defli hiya inki nel xultamay to corner goolata hay. Système de jeu nanu kaaduna wo comme système kaaduna hayneh nani hiya difaaci illa bunnu dudnah nani hiya la. Il imposer yakke wacdi ke hinna dagomu kak yabce wacdi yakken. To wacdi kaaduna dagoogide baray kak tabcehtani hiya hay. Maxa dalta? Goola dalta. Tonna tani makke wayya hayteki girisinnaka Jibuuti ki ekibi digir dadalak dadalak ku kadxen fadha Cabdu. Gaddigi Xasanow, tootiyal kaadu koogaxeeyuhuy, Xasanow awway garkure, ni garkure Marocco kinne legeytintamay, gida yaamah kaadu ku akkeli garkure kis football salle yaalulti yabnehnehi, awway ni garkure agat fédération ku, agat simbili kaadu ku, agat championnat kaadu ku tabdehtani yakinnihi, elle geytimaanam awway Marocco, Marocco ku VAR waado. Maxaa ne wurih VAR ma gufinna Xasanow. Kah taadhigenna kaadu ku agat championnat kaadu ku coach sugte, daxilik tekke, gardik tekkehi, tokkilal bitrat kaadu ku garkure kaadu ku nagay taadhige, mece garkurey, uma garkurey, mangonnal tan sinama, awway xatoh caalamal kahnam lennaha VAR tan. Awway wo VAR-ihi barittu kinni elle geytintam ni garkurey, elle anini Marocco, tokkeli tootiyata maxaa kot xelta Xasanow? Atusihi championnat geytintahay coach geytimak. Cabdu wohu kaddati adxen fadhanu. Parce que kaddati aka adxen fadhan maxti ay. Parce que sinama caalama tatra. Caalama elle tatra malahay. Nanu kaaduna taturran fadheyta. FIFA tan table. Edde kaaduna association affiliée kan nanu musabbataha. Ahimi hay. Itma tarran fadhimak sugti. Ah kaadu kadda nasiibi. Déjà albitrataha kadda nasiibi. To wacdina hay, ahimil taamitanan fadhinta. To wacdina albitrat ahimil taamite, ahin kaaduna xatoh keenih tamaatu ay taamih asmat yeneki hay. Déjà gerisi baadhoodhal kaaduna kah tableninnaha, même VAR-a qaltite tamaate. A qaltite racmal inkina. Parce que kubba kaaduna duma ay sugsugti. Awway VAR ta wacdiki duma ay sugsugti. Duma maxti ay kah ay sugsugtemi a qalti. A kubba kak yanama hay. A garciino eddetanin fadhinta. Ma table. A garciino eddane wayte inkinna a garciino kakna manicen fadhinta yeniki hay. Ma takkay kaaduna ablenno atun kimi, naharaka kul sali gadda gaxsan fadha fédération yu amara formation Wobalo rubbuy annah tanimih rubbu hayteh tanih tanih ya. Iy kaaduna albitiratak kaaduna sinni caddabnat taamitay. Iy kaaduna kah tablennah kaaduna wo fédération kaddala albitirat commission tanih. Wo commissionuy taamittah tanih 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 ya kadda taamabtaah ku kadcahem fadam. Asa kuna Maxammad Mumin Fuucat ka keni. Asa kuna wo commission kadda taamabtaah ku kadcahem fadam. Parce que nanu kaaduna wo Jibuuti caddabnah tugacissahineneh tekkeki, championnat caddabnah tugacissahineneh tekkeki. To Jibuuti caddabnah tugacisneneh tekkeki, Cabdu, to digir 20 ke nammanum badsaanama. Gibtit ya. Kaaduna en une fraction de seconde kenelle badse ke yakken. Foo taba wacdiki, gooluy culeh yaniki, ti culeh yanih ya. En fraction de seconde. Nanu hay wo in kadda formation yaceh wacdina, wo formationulu neh yascissenemi, ama arbitrage edda neh yascisse wacdina, image neh ruben. A imagea wagitah iyyen. Wagitneh. Tawa ya, ta imagea nammayto sini cagiznaka, kullinumu ise tacel taamat yaaban fadintah ya. Tarak hay wacdina hay. Nanu hay, on a pris des secondes et des heures a image décortiquer abnu. May table. Mais lakin usun wo terrainal yani wacdina hay, c'est en fraction de seconde. Iy kaaduna, c'est un être humain. A himil ken caknan fadintah cadcem fadanu, Maxama Cabdu. Keni wo boodal digirana yan wacda Xasan, wo kotsi yancibeh. Albitrit yancibeh. Albitri binaadantu mangon deedalta. Nigir liye wa taamah aksa tamaate mitkala. Urih fadam mangonnik deedalta. Cadcem fadam. Caalamal neh innahi, caalamal mangon tanihi fadawayni tanihi, gidmim tanihi, maca daybaray kah tumlenna, masalan, Barça Ligue des Champions Inter lug digirteh tan wacdi, ama albitri illa VAR giddama ken kineni. Tonnah tani tan wacdi, kotsi liku, kotsi kinnuku hay. Ko kinnuku kotsi geti may. Maca kotsi sugne, nancibe ma fanna. Wot yakken dareentah tan wacdi koy formation to edda badaka ki bulleni ya hay. Ko ke gar kure fanata. Man maginte ke qimseni. Yani, wo atu nacbi ane mowa. Parce que binaadanti badi ancibe mowa. Lakini wo himiki hay usuk cubbusan fadintama kaak masuuliyat. Usuk masuulu ka kenimi, yablen fadintan naharak. Usuk masuulu maca keni, attaban ke inki joueuriyi terrainal tanihi yaka. Usuk masuulu yan. Attaban ke inki joueuri hay, usuk masuulu ka keni ya, usuk fooca fan gidih, dacwotah gidih, rabcata bika tekkeki hay. Attaban ke in joueur maca cadceleh. Rabcata culanama tamaatilon. Ma tohku laha match bayama tamaatilon. Tohku hay isim mara kalme laba sarrana déposition maytutan. Wo dacwat elle han aracittetan. To dacwata hay déposer abbastanama. Ay cukractama, Cabdu. Gadda ge Xasanowi, tokkil kalah kaaduku, tawa ya agat fédération ke FIFA heglay kaaduku caalamal yaadgeni yakkenne kaaduku, tokkil entraîneurtay, macallimaanay, to arkena daxarise macallimaat kinni, tokkil ayda kaakan kinni kah benimi, to ayda kaakana aalsak lexi illa aalsak malxini kinni kah yekke yenimi tokkili mango kotcite ka naadgeni ayda kaakana kinni kah benimi. To arkena daxarise partezi mango macallimen kinni tokkil kaaduku arkena daxarise waadur kaaduku barito kinni kena habaq sugenimi, tokkil to barito Almaanaka macallim kinni Roland Müller decistaa yan macallim kinni timete tanemi, tokkil ta macallimi usuku Jarmana kinni ka kemetimi to ayda kaakan kinni keni heh yenemi tokkili kotcite kinni usunu arkena daxarise ki gardien de but macallimet kinni mango dokonitte ki naharsi ortay, nammayto ortay, sidaxayto ortay, inki kinni kak heni yenenimi, tokkili taway usuk foocat kakanok masuulu kaaduku Maxamed Cali Afcase geytimakay, taway ta ayda kaakana arkena daxarise Xasano. Première division waadul. Jibuuti arkena daxarise tabna kiibiki mayan. Cubbusaat wacda, to dalkak tanto Xasano. Taway takkil vingtaine yakken hay. Entraîneurtat yanonu, ekibatat yanonu, tutiya maca kotcelta Xasano? Cabdu, amatiya maggumu Jibuuti football daktatiya. To maca itte tekkeki. Déjà arkena daxarise naaracla dago. Sinam inkihi arkena daxarise joueurih ma yablan. Ma yablan. To wacdina hay. Tahim inkih kak tanim maca itte tekkeki. Taha formation nahraka, formation bulak suktihi, asa kuna, alhamdulillah, formation kah mari. Ahimi iltaamitu yaadhigen faddinta, ahim dalsunu yaadhigenin faddinta, ahimi yay buqrunu yaadhigenin faddinta. Maay table, asa kuna ekibi kaddat, ekibi sinni, way, addal kakkiyanen ekibi abanam hinna ya. Kalah ikiki. Sinni cadda banala, itta geyyehenihi. Arah fakka sitti, wo arah fakkanah yanilli, qundurri daylo, gubak yabqurenimi. Kem masuliyata kem filla ractan faddintat yaku kare. Championnat wagitnah nanina wacdina kaduna, championnat cadda banala, première division wagga haynene tekeki, première division nu inki namma joueur. Ani kewe takkem garjanti cadda banal. Maay table. Tuh maca tas casi hay, afak bahan. Maay table. Tu wacdina kaduna asa kuna, maalu le mara championnat première division inki digirtam. Tu wacdina amaali hay. Wokket qula, makakket qula, formation quli kati keki. Maggon garjanti. Maggon garjanti kakaw uktine ku karhen fadahtu. Away, arkina dahl sir gambe ugi nable. Away, kalah kaduku casnu ablemihi, nablemihi kaduku tablenke maadhigammeya difaaci dabanak. Afan mara bahan. Alors que meilleure défense cundanaytaka Djibouti kilino. Away, cunda Musa Aretayan. Ibrahim ya cunda Ibayan. Tannah tannah lema confiance cini. Kalah kaduk amma arkine dahrisi te deuxième division tekek troisième division ka baheni formation ka heni moral ka heni ki bera beha afak bahanah yan xlemi. Yaysinke, kashinke qabuginke yabreni yakkeleninke maadhigammeya. Totiya kaduku agat simbili hima mican yot xelta, casnu totiya maca yot xelta. Yey, Cabdu, difaaci cadda banal kaduna, cuxa tani. Macay cuxa tani hadhe wacdina. Nanu awaya, tuleh yanih yammaraka, ninnimil confiance mahayna. Nek cuxa totiti, narisi cuxa. Ninnimit tacbana maka. Afal tanimi, nayran. Asa kun afak bahtah tani ta wacdina hay. Bahi ke takkem maggi cumrik yanih yannumoy. 30 ke onoyoy, 30 ke malxini. Maay table. It yanih yammara bahta. Hay to mari hay. Maca kodica. Inki sanat kulluk heke, nammayto sanat kulluk heyakke, kuku gida. Lakin akkel litomu hay. Acburu dadlisi wayti koti keki hay. Championnat cadda bana wagga haynanina wacdina. Oba kobenno addah. I kaduna, équipe nationale cadda bana tugactetekke kaduna, équipe nationale kaduna, cuxa, giyaktet gele. Maca hay, ahimi gubak. Away, équipe nationale elle solama équipeatan. A équipeat le meilleur, a équipe nationale fan tamatem. Tamatem yey. Yuk ma geta. Hay, akketi hay. Défenseuraatay, Djiboutianak tani yay, wayte kote keki hay. Maca deta. Équipe nationale may bisoh geddu ay tammatana. Tohul yange xillenin faddita. Gaddage casnu, toway agat championnat fankinni haystenumu agat championnat waya yasligenim akkeli agat fédérationu. Alsaka 20 keti kinni Super Coupe ka hakkelemi tohu Cartaki Telecom kinni digrelem inshallah stade Guled Bodalay, saacata kamal xiini inshallah yay. Agat championnat kaduku alsaka 20 ke nammeya kinni ka habdecelem première division adului. Kalah kaduku deuxième division tekkeki alsak 20 ke fereyi, troisième division tekkeki alsaka 20 ke konoyuhuy, sayilo labanak football féminin tekkeki alsaka 20 ke baxara kinni ka hakkelemi, tokkil casnu agat championnat Guled Boda kinni lakkelemi, taway ka hiyananala Guled Boda diselono yana hay totiya tani tori merkaduk mango, kalah kaduk Coupe du Monde kinni gitattani tanimi tokkil agat championnat, tokkili saison kinni ka kabdecelemi tokkil tawaya, alsak 20 ke nammeyay, illa 10 ke inekayto alsaka, tohu 10 ke sagala kinni championnat ka hagdelemi, tohu ale wadiyot xeltahay, tokkil agat fédérationu tasiddigem totiyay, Cartake Telecom fanata Super Coupe kinni hakkelemi asanat. Cartake Telecom ke digrte casnu ka tadhigennahay, toh Ligue des Champions africain ke Confédération africain CAF kinni digrenim. Tokkili Carta kadde xlemale yaadhigen dukunuy exemplaire tan dukun kinni ka kinnimi afak kadde xlema caalam xlemalonu. Kaduku inki yayse yan xlema kinni agat Djibouti ki agat simpli ka digrtatanimi tokkili ta dukun kaduku afak bahonu addak kaduku inki tayseh tan tangayeh yan xlemi beyanam kinni yibulenimi, tokkil objectif keni ki ta dukunu caalamata Afrika habwadutu Yangale yay bullenim kinni takkali yay bullenim yakki dokonittey sagala dokonittey président digirteyya. Exemple kinni kah yaniinimiki tawaya tanamma dokonoku maca kotec elta Casano? Wallah hanamma dokono Jibuutil kaaduna ayti hubba leh yanih yanamma dokono. Tu cadina kaaduna, atu kullu cadina moyana tadawahtan, Cabdo. Moyana tadawahtan kubba, yo moyana tadawah lelletan keliya, way carta solara investissement umanna habti. Tuh manninna labti kotekeki, afaka kala joueurataya migac leh yamahta way kaalu keni hinnah yan joueuratay kaaduna, même si cumri kaaduna wo tiitane wamaha, cundamarino ane wamaha, wo marabahte, wo marakah matan kaaduna image. Namma hakay Cali Sabix tugactetekeki, Cali Sabix kaaduna cundah tanih tanna horak gaabosah bahtahay. Anu tama maci kadda macakkile ku kadxe, Cabdo. Namma kibik kaaduna wo elle digrenna confédération ke, maysanti Champions League elle digreni heneni wagga keni kaynanenina wacdina. Namma kibih tiya wagga haynenenina wacdina. Cali Sabix dagomu ay sukkenik racta digir xaddabna. Ay table. Tu tiyalay maxay Jibuuti fangaxa wacdina, kullunumu isi lem ay bullelehi. Tu wacdi kaaduna, nanu ney kaaduna responsable heni, coachitte heni ya, naharak keneki bon courage keni henna. Gaddege Casano, tokkeki Europa fankinna hastennamu Europa ka Premier League ni maca caalam mangon yasselen ceeni kaaduku, mangom cambalanama kah kinnimi bir kaaduku kah taadigenna tubli yot xeltaka kadda maci kinni tekketinimi tuh Arsenal ke Liverpool maci. Casano, kah naadigenna Arsenala kadda kib tekke cunda xelema kinni gaabosenimi awta kah tenna kubba gubaka kinni kah tamatimi rok ma tamatay. Tokkil ta sanat Arsenala Ligue des Champions ka way mango sano tama digrenay. Objectif tetiki Ligue des Champions digrtama. Narsi konoytu Big Five it xultama. Lakin away neh tan bullemi Arsenal sana championnat fadittan tan bulleki totiyet maca kot xelta? Cabdo, Arsenala maggo waqti Champions League xaddabna ka racte sugte kaadunay. Maggo waqti kaaduna le Big Five ka kiyan marat sugte. Marat sugte. Lakini aaxirihi, away aaxirihi entraîneur yemete heni, yani hiyay Arteta. Arteta. Isi philosophie luk yemete. Ma table. Ay isi philosophie luk yemete. A philosophie kaaduna sinan barsonu. A système kaaduna leh yani sinan barso. Barisohu waqti faddi maqsukehi. Away kaaduna, wo waqti kaaduna gehi. A waqti ge wacdina hay. Ahin kaaduna mayonnaise inna. Parce que wacdina ahin a philosophie geytam hinna mushkila taktanimi a joueuratay kaaduna misinkaxatkak culusa heya liton faddinta. To wacdi kaaduna, to joueurat kaaduna, wacak edda wacakak bahaka, saison wacatukak bahaka, deflihi centre de formation urru. Maggom digrisam usukuy. Maggom digrisam usukuy. To wacdina ahin maca tascase évolution, Cabdo. Kubbaka évolution tascase. Parce que Arsenal elle sugte keke asakuna elle taman. Lakini maggom awaya kadda ekiba taluk urih ma digrinna. Naharsi ekibi luk digrite tani Liverpool. Liverpool ankel digrite Arsenal luk digrite. Arsenal digrite tani tawacna normalement 12e homme le. Isisi. May table taman kena mahaytun nun tetuluk yan. Taman kena mahaytun nun mo shicbi. A shicbi kaaduna hay. De partout wacdina. Maggom tet ukse. Ey kaaduna Liverpool dumi sanat elle sugtennal matana. Parce que lagaca. Ey, Mané geden innu mududna. Parce que Mané gedamaha joueurat tani. May table Cabdo. Tokkeli hay. Ahimi lagacakak timi tekke hay. Koci adigi weki. Ney yableh yani hiya, wo inkinu gedeh yani hiya. Lo witnu dudna, Cabdo. Casano kaaduku City. City kana adinma away mango sano tita lagle kini kabetem. Ingiliz ka cunta titimi. Imma way kadda xelem batte, xalan dexeste xelem ta xelemi. Taban ke kona saka kin arkisema way yemetemi tokki. Kah kidimi Ingiliz dokonitte digrita hiyaka. Brighton taban ke afra saga batte. Digrita ta gide away ita lowe diki. Fulham taban ke sidox batte. Chelsea taban ke namay batte. Atu nableh tan wacdi kadda phénomène oki. Kaddan digra. Digrit participer yakke sagar kisa ta xilemik maca kut xilta? Yalla kalawndu, elle garam la kadda joueur yakku deqa. Ama blessure maggomu ama sinankak mesittama blessure. Wu blessure ka dagi wayyahi kaatekeki, il peut être meilleur buteur championnat ka yakku deqa ku kadda wa elle biyannak. Tu maca sinam inkih kaaduna kaah digrita. Kubba inkih kaah digran. Tu wacdi kaaduna inkih kaah digran. Duma kaaduna sitti ya. Wagitten ke maca girsi naharsi sano tammeya. Attaquant fixe kene hiya edde yade hiya luk ma suginnon. Tah naharsadda hay geyanamay. Tah naharsadda hay geyanah yanini kaaduna kal yakul senimiti yemeten. Tu wacdi suk kaaduna surface. Le renard de surface yanahay. Wo go surface kadda la gool elle culusu yadige gurra le. Kinnih kuknumay, Xasanowi, tokkel bir kaadku Everton ke Manchester United kinni digirtettinimi. Tokkel Everton ke Manchester United kinni masaga ke sagala United kinni tessemi Cristiano. Me kudure sagama baahinay. Bir baahe Europa League ka xinte kaake kay coach fanat kaaduk problème yani kaddan kaama digirsay. Cumri yamar yani immay kubba kaaduk akkab kalte yamar yani. Kullum isi waqti lehi. Tokkel biri Cristiano Ronaldo xina booli saga kinni arkisay. Tokkeli to mal xina boolu club li Sporting hi, Real ay, Juve, Manchester luku inkih baahe yan saga kinnihi. Tokkel bir kinnu suk kaadku saga arkisay yanimi. Taway wo Cristiano Ronaldo ke Messi fanat kaadku concurrent sukte manggom. Tawaya caalama kelik yafkune tu xiltahay. Haaland ke Mbappé kinni ka yafkunene. Tuutiyat maca kut xilta? Ye Cabdo, kullunumu isi waqti le. Duma Pelé ke Maradona sukte. Ahoy, Messi ke Ronaldo. Zidane ke kadda Ronaldo sukte. Zidane ke kadda Ronaldo sukte. Ma tala kullunumu waqti le. Waqti kullaha kullunumu ku iba ke ami sinkexa itta luggede wa ita wacdiyan. Ma ita bale. Tu wacdina Cristiano kinnimihi, Messi kinnimihi, ami sinkexa faddah tanim ibi abi weki hay. Biso magada. Ibi fadama hay, ami sinkexa btan faddinta. Yok ma gita. Lakini gersinnak wagga ina nanina wacdina ahnamma joueur caalama la edde hana hiya hinna. Abdu. Tuh maxayti kuteki bahastah yani yannumuy baahiyal culusitah. Yaxi wacdina culusah yani yannumu. Différence keni. Sinan tafemen faddintan tamatiya. Tu wacdi kaaduna, Cristiano kaaduna, asakuna joueur kakke équipe fanata yani yan problème gedaka. Ma ita bale. Maggumu, magguma cite ka daffeyseni. Tokkeli hay Cabdo tuh tas xassen maxtiyay. Entraîneur isi fada le, isi système le, isi helle fada gurra la, isi équipe digirsami tumma bulle. Kaaduna isi fada yani yan joueur yi kaaduna diikisan fada hiya lika. Ma ita tuh isabbata hay. Ma ita bale. Cristiano ka xabimi Martial ay cunda mariyan. Cunda mari sabbata hay. Cristiano fan. Parce que ka digirisa baritte. Kinni bara ma degammeya baraktina ka digirise yani hiya défaite baahin. Ma ita bale. Tun la hay. Misinkaxata entraîneur ki hay digira. Système yabiddile. Ma ita bale. Wacna système yabiddile kaaduna. Même Cristiano kaake ya système yabiddile faddinta. Ok, Manchester isa baahtan kehi. Ma ita bale. Tuhuy entraîneur ke, entraîneur misinkaxattanih tinemi, Cabdo. Ok, ok, Xasano. Tokki kalah kaadku Espana ka bir kaadku kadda digir kinni tekkemi tuh Barcelona ke Celta Vigo digirte 9 ke 0 Barça kinni isabetemi. Sociedad ke Villarreal 9 ke 0 kaadku Real Sociedad kinni isabetemi. Tokkel tawaya Barcelona bir abte tani saka 9 keni arkisem Pedri kinnihi, cunda Pedri taway classement fuuxa la, taway fuuxattanimi goal average Barcelona kinni tanimi. Xasano, tanama dukun kaaduk iti ardena ambore kinni kaaduk tesetenem Real Madrid 9 ke 0 Militao difaaci kinni baatetenimi. Clásico le dayi tamaate axada kinni. Tokkeli to Clásico maca kut xilta? Dumi Clásico dacmu mali Lewandowski ke Benzema, Vinicius, Pedri, cundaru kinni tanih tanimiki. To Clásico ku manggo Clásico waginne himmeya. Tawi Clásico usba fuuxa liki Clásico ku dogo menet yaabi. Ye, ya Cabdo, Clásico kullu wacdina fuuxata biddile. Tuh maxayti kuteki, ke asakuna Barça reconstruction edde tanim. Ise dissa. Ise edde tanimi awa Xavi, teti tedde tanimi disne. Disne hay. Maca baahe difaaci bixsama timete, difaaci la kala, Gude bicsamat yimeyteh, gude ella kalah fooq bicsamat yimeyteh. May tabli? Tuuqadinahay. Riyala kaddamah tibiddilemmeli. May tabli? Tibiddilemi namma juweeri kak tibiddili effectif-ik. Tuhuma namma juweeri Tchouaméni kak yanawuki badaake Lyon, kinnik Rennes-ik bahtehtanih tanawukaake Camavinga tibiddile. Tu nammayahay in yabiddilem faddemak sugteh Casemiro ke Kroos yabiddilem faddem. Kroos sudih yanih. May tabli? Hay. Ahimi hay. Génération, génération laxaban. Parce que Riyala à long terme tamita. Wu recrutement caddabana la, à long terme tamita. Way cuuxa, Barsa-t cuuxo kak cultemi hay. Wu naharak luk sugteh Xavi, Iniesta, amara luk sugtehtanih ta waqdina abuyaytehtanih ta recrutement cundamarak. Tu cuuxa, way namma sanataha tet lagaqatet kak itte sugtemi, tu himi sabbata. Ikal wagga hayte kute keki championnat kaaduna, Clásico warisahtanih kaaduna. Cusba fooq bayaleh, maggum sinama tamcileh waqarxi Cabdu. Gaddake Xasan huwi, Faransawi fan kinni haysitenomuwi Faransawik Marseille kinni as saison hu laqibta PSG taraddemi Marseille Ligue des Champions Sporting-ik teyseh, imma championnat la invaincu-k sugteh amboyra Ajaccio kinni kettit bidemi tokkili Clásico teetik tamatis kaaduku Paris Marseille kinni kaaduku layyowelewi, Marseille classement kaaduku namma top 4 kinni degeytin tam. Taway teetik benihi kah kinnimi amboyra teetik beni, isaka gedaka Lorient kinni foro teetik beytemi kaaduku Marseille ke Paris Clásico anele kaaduku yamate semenihi. Tuuqadi Marseille kaddakkibi France kaaduku yaadigenekkibi Ligue des Champions lehtan dukun kinni kah kinnimi Paris kah tablena mango xilema mango maalu culise ta Ligue des Champions geytu. Marseille ta calaltu. Tuuqadi Marseille hay PSG-ti xilema yablenih yan waqdi ma tamata. Maalu ma tamata. Lakin confiance kinnihi Payet kinle. Tuut yattu Clásico-t kaaduk yabedu. Ya Cabdu, Clásico ella ninnani kel kaaduna, kullu cadina, Clásico choc-tan. Tu maxay, même si équipe-ik teni faible-ik yani waya moyen caddabna la, wu recrutement waqtana faddinta. Asa kuna Marseille nagay ta recrutement abti. Joueur-at wagga teetik waqdina a saison nagay ta recrutement abti. Parce que chaque poste musclé-k teetik yan, Cabdu. May tabli? Paris elle sugaytehtanih tan effectif-i, nammay siduq kak tibiddilem fadikittak. May tabli? Se inki tiyatinin kaaduna. Wu Espagne ke Real ke Barça elle taninna. Elle yanini musun kaadunay. Maggumu anam équipe fanata rival kah yanimi, parce que titre ke, may tabli? Champions League caddabna la, ahimi kin tasgayyem. May tabli? Tuuqadina akil kaaduna maca tascaseh. Dadal tascaseh. Kubbaka cadmacani. Wu kadxem fanam Cabdu ama nammam cundikkib kinni waya nacam itta tongorubu ya waqdina. Maalu limarukke, maalu sinni mari tongorubu ya waqdina. C'est-à-dire kubbaka cadmacani tascaseh Cabdu. Kalah kaaduku Xasanowu Jarman fan kinni haysitenomuwi Jarmanak Alman kinnihi tokkili kadda digir kinni tekke mamboyra tuh Dortmund ke Bayern-ik. Real ke Barça tani, Marseille ke Paris tani, Milan ke Inter tani, tuh derby-ti kinni, caalam al yaadigen derby-ti, Clásico kinni, agam bil kaaduku Dortmund ke Bayern-i, kadda digiri, nammay ke nammay kinni takal war benimi, akhira saaca, Modeste dextayan xilem kinni bahtetinimi, Dortmund, wo bar kadda digir kinni tekke Xasano, wo digiriki, illa xabo coach kinni teyseh, yanam, kah kinnimi, adayu aya alsi tahtata Bayern coach kadda critical yani ka kalelo yanahay Tuchel Chelsea gede ya bahelo yanam tanihi tu bar kadda digirik tekkeki tu tiyatne yabe Bayern ke Dortmund kad. Yalla Cabdu anu wo maci kadda mo waqti yummeya. Parce que Dortmund ke Bayern-i tiya kullu cadina nabbe, kullu cadina nadige. Dortmund ke Bayern-i kaaduna namma système-i Barça lehiyya. Yok ma geyta. Tuuqadina Dortmund-u Barça hinnaha cadmici digir lehi. Deux touches de balle, deux touches de balle, trois touches de balle. Amari arda. Bayern-i kaaduna Real hinnaha contre-attaque al. Maggon digir kenik. May tabli? Tuuqadina inni hannumaho. Tama namma ekibi Almana la, edde aban namma ekibi sultima kak cadmicehtani ya ku kadxem fada Cabdu. Kalah kaaduku illa xabohu, Xasanowu, yamate semen. Clásico le 16 hakkile le 17 ihi Ballon d'Or kinnitanimi. Ballon d'Or tiyat kaaduk dogom wala nok hakkinimi favori Benzema yani mari ce réseau kaaduku Mango cenaatka Mangon kaaduku edde walalte classement waadul Benzema kinne way fuwahtanihi yaanamay. Tokkal dimmuhu kono boqolkiiba 20 ken kidemu kinnilemi nammaytu furot geytintah yaanama uri diggamaliyi. Mané yaanahay Bayerniki namma 119ke baxar demo kinni usuklemi. Sidaxaytu furot geytintama Vini Junior. Woh Braziliantu Realak huwarak digrayan xelam kinni. Ferexaytu furot Mohamed Salah geytimahay 119ke madexina demo kinnilemi. Ballon d'Or tineh yaabe. Kah kinnimi Xasanow Real tu kah intinnaha. Namma xelemi sidaxa xelemi kalihimi illa raxal sukti. Tchouaméni o Camavinga kinni bahtehtanimi. Difaaciki Rodrygo. Wo difaaci digrahiya Rüdiger bahte. Système wo systèmi, coach wo coachi, gede sanat Ligue des Champions benihi. Away kah tablennaha, ana ma sanatna Vinicius titulaire yani, sagar kisa duma, sagar kisa xamu suge anna Zidane suge wacdi, anna kar duk suge. Away ku bebre, bas participer yake, gede sanat meilleur buteur, meilleur joueur, bas absisen ka Benzema. Kubba mango musu ka xoq. Tasa ku Ballon d'Or Benzema taxmi Vinicius. Dumaha Benzema Ronaldo xuyi yan, ada xoq sugen. Kini, tutiyat um yo ya Ballon d'Or. Ye, Cabdu, Ballon d'Or ya wacdina Ballon d'Or si binaadanti dibu ka bududam hinna. Parce que individuel ik dagogi de bada yeddetanim. Waxay kulle waqtana ma ekibi. Abtehtan tama. Ye hay, ekibi kaddala abtehtanih tantama. Wo ekibi kaddala abtehtanih tantama, hay ekibi kaddala abtehtanih tawacna, dibuk hin abtam. Collectif inki, kulluku eddiyan gali. Ahimiti, maglab kulluku. Aaxirihi hay, wo galtu dibuk kuh ya xewaya. Ahimihi, tiyenkihi ekip kulluk barsita. Tu wacdina, maggumu awaya Vinicius tiyolluki abteh suktehi, Vinicius techniciena. Iy kaaduna techniciena vivacité leh. Ana ma minki joueur yelle barak wallaha hay. Si cilsih ka yabbidinim. Matalan, suwa faute ka tabi. Suwa nahara lelle kubba ka dage kali. Akke wayya heniki tiya. Tu wacdina hay, maxa tambulle duma Reala Benzema ke Cristiano solak sukti. Awaya hay, Vinicius ke Benzema solta. Iy, gubaki yeddokta, cunda alwadiyan, Rodrygo. Rodrygo, ya. May table. Rodrygo kaaduna, maggumu, a Benzema ke a Vinicius abtehtanih tantamat yastifide. Maggum, asa kuna il est titulaire. Titulaire yan. Titulaire kah yanimi hay. Ana ma yabtehtanih tantamata yastifide usuk. Wo kobuk Vinicius rubah yani yan kubba, suwa Benzema, suwa kah tamati. May table. Wacdina hay, ekibi hay. Naharaka, Rodrygo, Vinicius meti wacdina, Vinicius ke Benzema fanata, dago mushkilat badi suge. Maxa hay, automatisme. Automatisme keniki ittabiya musukinna. Aaxirihi hay, a automatisme hay, régler abanamati meten. Coach kenin lukanukuy, usun sinnih kaaduna tirana kaddala, ittalluku complémentarité abanamati meten anammam. Kay vivacité leh, arda leh, yok magit. Anumuyu hay. Poser kiyani, nabexin digir lehiya. Benzema, anammam tangali wacdina hay. Maxa tasxase ma ka Ballon d'Or wi. Asa kuna Benzema bartah yani hiya tasxase. Gaddagey Xasanow, illa xabuhu, barnaamijka wacii kalaha ku fangaxiyo ku tiyay. Xasanow, urifan équipe nationale luktani, club lukmatan. Mango mari Marseille luk yani yana hay tori mer. Yani hi tutiya maxa tasxase, bale clubik taade aysa équipe nationale luk ractanna. Ina wallah kaadu club geytiki maxa Cabdu. Cabdu gutiya. Inki toltayse toh maxtiya ittikutekeki. Déjà anu équipe nationale saison uri mabdicinna. Kaaduna saison mabdicinna. Lakini équipe nationale luku nannu hinna, ma nannu innu dudna. Kah kinnemi, parce que wo équipe nationale wacdina contrat, sous forme de contrat kah tamitna. Yok magita. Tu wacdina wo contrat iluk sugneh nani hiya, negga bakalti. Matalan, tu wacdina si jamais le président souhaite abekatekke, wo dir renouveler ne abekatekke, wo ka tada wahtan. Ahlan wa sahlan. Nanu kay doga kanani, kay luk tamitnu. Duma ka kinne, uri ka kinna. Lakin ekibata tugaxtekeki, pour le moment, ekibata yifa yemete yani hiya ya. Besoin akku gonani yok iyyeh hiyya ulih mena. Laakin nahar sitti yamaatinnaani heke bihi. Ahlan wa sahlan. Yatu kaaduk JR championnat mango sanawtah gewe kaaduk championnat keni luk beyteh. Daxil luk kaaduk taamiteh, mango ekiibaat luk taamiteh. Taway kaaduk agat simbili luk kaaduk taamiteh responsable tekkehi. Maxaa akubbah dal kaaduk mangon tan xasanowi. Nanu kaaduk mice sanat ku caagitnah, sanat mice saison ku caagitnah, championnat club takku, amma équipe nationale luku continue tekkehi agat fédération ko te sudek inshallah. Kalah kaaduk wazarat le gambe kaaduk anfakaaka ministry le gambe booral geytintah tannum kennitu kaaduk. Kaaduk naflix le may kaaduk booral xarxibal yanoonu furekkal yanoonu kaaduk kutoce bisoh beyteh tama. Macallin kennitu ko ke yacanshifa kaaduk maha wenay. Tuh kaanay gaddege ku kenne xasanowi isi waqtineh texem yakke yuh temetemi gaddege ku kadxehi. Tuh kaanay tabari barnaamij tagidetne kaadile geerak nan goorifan tannah tan barnaamijki. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.